sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Mi onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 9 tarík March 2026, aijjar hóbor óilde Mongdur uttore Mog bagi edde ARSA r dormiyani mare larái óiye de iín odda Bangladecór kemor mare ARSA ye uggúa nojuwan dóri loi giyé buli hoi Mogor midiyar torfóttun hoódde iín odda Bormar uzu fargarat de tel ókkolore rukíbolla Bangladecór torfóttun security mozbut goijjé de híin odda de niki Arkanor townor mare military councilor torfóttun bom maredde iín ar Thailand Bormar borderot zabiyan ze niki ham ókkol asé, iínore hótom goríbolla Amerikar torfóttun order fas goijjé de, iínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot zein Rohingya koum asé, itarar uore mone hoó de héndilla gorí Moge fare, military ye fare, lagatar zulum ottasari ókkol gorér ar din bodin Rohingya koumor zati hótom goríbar de kucíc ín asé, iínore lagatar gorát asé. Endilla hálotor mare zetará niki zohóm óiye, duk faiyé, baade nizor bafma hótom ói giyé goi, itará miliyóre uggúa organization zibare niki Arakan Rohingya Salvation Army hoó, ibare banai endilla Mog bagi ar military loiyóre mukabela ókkol Arkanor bútore gorí aiyér de hoek bosór óiye. Há, endilla thaimor mare, ruzar mare, din ARSA r báiyain ókkol asé, itarar torfóttun cántir sáte nizor ebadot gorédde endilla thaimor mare, ze niki Mog bagi ókkol asé, itarar uore ze public asé, itarar beca beci pressure foronor zoriya ARSA re saf goríbolla, zongolottún ARSA r nicána fúrai felaibolla buliyóre zongolor mare Mog bagiye hoó fán ARSA r cíkar goríbolla zaidde, en hoiyóre endilla zadde thal iínore ARSA r torfóttun ambush buaiyóre endilla zobordos goríyóre hámla goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá, ze niki larái óiye híyan Waili Thong buli hoiyóre ziyán Waili Thong ziyán niki asé Mongdur uttore yíanor mare goto hailla binna 7 baze 30 minot lótiyóre 10 baze man foijjonto endilla lagatar Mog bagi edde ARSA r mujahedor dormiyani mare beca beci mukabela ókkol soillé en hoiyóre endilla bútoror hóbor mutabek zana giyé. Ar zin ARSA edde Mog bagir dormiyani mare mukabela óiye, iínor mare Mog bagi terrorist ancto zon foijjonto moijjé hoódde yíanore zana giyé, aró héndilla 10-12 zon foijjonto zohóm óiye, ar héndilla baki asé de híin dáiye goi en hoiyóre yó hoór. Ar zin Mog bagir unit asé hítara héndilla ourottún beci safor zoriya ARSA re zin position ókkol ar zaga ókkol asé iínore saf goríbolla buliyóre order diyé de yíanolla buliyóre ARSA r zaga ókkol malumat goríyóre saf goittó zadde héçe ARSA r torfóttun endilla toiyari boniyóre táikke, kiyólla tará nitte fara diya táke, iínore information faiyóre endilla zobordos hámla ókkol goijjé. Ar híyanor mare de niki Mog bagi ókkol asé, ítara kessú lac loi baade zohóm loiyóre wafes murar bútore nogóliyóre endilla diyaiccé, endilla hoiyóre yó hoór. Ar de niki ARSA r commander ókkol asé, ítarar torfóttun hoódde zaga iínore hefazot goríbolla buliyóre, ze niki añárar Rohingyar defence force ókkol asé, ítarattún zorurotor ciz zedún niki asé, iínore publicor torfóttun fura goró, hás gorí logistic support ze niki asé, endilla hána lager, bát lager, baade rasta gorá lager, information lager, iínore publicor torfóttun hás goríyóre endilla goró en hoiyóre yó dorhás goijjé de yíanore yó zana giyé. Aró ítara hoódde endilla ítarare mili zuliyóre saf nogorédde óite gile tarattún aró bol beci ói zaibói, aró zulum gorá barái dibou, yíanolla buliyóre mili zuliyóre e zalem Mog iínore e zomin iínottún háli gorí buli hoiyóre endilla ARSA r commanderor torfóttun hoódde yíanore yó dahá giyé. Ehá, zin Mogor media asé, ítara larái óiye de híyanor mare, ítara duk faiyé de híyanolla tará endilla iínor hóbor notuler, kintu Bangladecór kemor mare zin Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, ítarar torfóttun Rohingya uggúa, hás gorí nojuwan fua uggúare kidnap gorí loi giyé goi, endilla hoiyóre tará nathok bodnami ókkol gorédde yíanore yó dahá za. Ehá, zin hás goríyóre zibá niki Mogor media AB News asé de ibá ammare hoódde, Rohingyar kemp 26 cán asé de, héçe bútore 26 nomboror kemp ziyán niki asé, yíanor block H3 hoóde yíanottún zibá niki Muhammad Yasir 22 bosór hoóde ítare, ítar duanottún ARSAr manúic sózon foijjonto aiyóre bolazuri dóri loigiyé goi, ar pablik ókkol ozaibó buli ítara uore mikká guli di tin foir maijjé, baade manúic ókkol dhoore no ze tare dóriyóre loigiyé goi, endilla hoiyóre yó Mogor media ammare lekér, aró ítara bout dhila goríyóre lekér, kintu yían endilla investigation gorónor baade ARSAr torfóttun legiyé de héndilla no, ARSA ye inor malumat odda nái, kintu zin niki daháit ókkol baade kidnap goríyóre kidnapper ókkol asé de ítarar torfóttun dóri loigiyé, kintu ARSAr bazai der endilla hoiyóre yó hoór. Ar beca diya hín Mog bagir thiañ diya hás goríyóre gulam ókkol en hoiyóre yó kemp ammare Rohingya ókkole hoódde yíanore yó dahá zar. Ehá, ze niki ehónor duniyat ammare larái ókkol ódde yíanolla buliyóre, duniyat zin telor dam asé iín asman súedde yíanolla buliyóre, ze decót mare zedún nizai asé hín honó dhilla goríyóre decót mare solibólla buliyóre lagedde yíanolla. Ehá, oinno decót mare monga hísabe bisibólla zin sur goríyóre besoiya ókkol asé ítara nizai no fare fán. Bangladecót da Bormar bordaror zin niki eriya ókkol asé, iínor mare zin BGB ókkol asé, ítara mozbutir sáte endilla security force mozbut goijjé, ar híinor mare king lek gorér, ar Bangladecór héçagottún Bormar mare tel ókkol farái no fare fán, en hoiyóre BGBr torfóttun hoiyé buli hoi Bangladecór media ókkolor mare lekédde yíanore yó zana giyé. Ehá héndilla tel baade oinno cisbis ókkol, dabai ocúd ókkol, simit ókkol héndilla sur goríyóre Bangladecóttun Bormar mare fargará di híinore rukíbolla buliyóre 24 gónta bordaror hañsar mare zin king lek gora asé, iínore barái diyé. En hoiyóre Bangladecór zin niki hókumotor zimmadar ókkol asé, ítarar torfóttun hoór, ar zin niki border guardor zimmadar Shobbir Alom Sujan hoóde, ibár torfóttun hoódde, duniyat ammare ehón zin tel ókkol asé, iín beca beci monga ói zargói, ar endilla thaimor mare Bormar zin sur goríyóre tel ókkol fargará di, iínore rukíbolla añára endilla gorídde, ar zin niki sur ham ókkol gorédde éçe dhoilla boçilla asé, añára din bodin operation ókkol gorát así buli hoiyóre yó endilla BGBr torfóttun hoiyé de yíanore yó zana giyé. Ehá, zin Mog bagiye kobza goijjé de thon asé de iínor mare yó tará cánti no far, din bodin military councilor torfóttun tarár uore hámla ókkol gorédde yíanore yó dahá zar. Endilla ziyán niki Arkanor Aikkaf thon asé, Aikkaf thonottún ziyán Pokthó thon asé, Pokthó thonor mare Aikkafottú taiyóre endilla beca beci misail ókkol marer ar jet plane loi zaiyóre héndilla hámla ókkol gorér, ar 17 uore foijjonto jet plane e zai hámla goijjé, bom ókkol felaiyé, 25 bar foijjonto hámla goijjé hoódde yíanore yó zana giyé. Goto hailla háñzinna 9 baze 10 minitor mare háñzinna 11 baze fán foijjonto jet plane sairgane añctho bar foijjonto zaiyóre zin Pokthó asé yíanor mare hámla goijjé. Arekbar ódode diyán plane Y-12 zin asé, iíne zaiyóre 25 bar foijjonto hámla goijjé. Arekbar raitor 1 baze 49 minitor mare yó ódode bom ókkol hámla ókkol goijjé. Zin Pokthó thon asé yíanor mare endilla zin mura zaga ókkol asé de, zire niki Mog bagir gáñthi ókkol banaiyé, tará aram goríbar, tará fos ókkol, training field ókkol banaiyé de zaga iínor mare military torfóttun information exactly loiyóre hámla ókkol goijjé, en hoiyóre yó hoódde yíanore yó zana giyé. Ehá Mog bagir torfóttun hozon moijjé, hozon nuksani óiye no hoór, kiyólla Mog bagir fos ókkol morot ói gile ítara elan no goré, luwaiyóre rakí de, tará héto dinor mare jin boni zagói, ar ítara no more. Baade ehón Bormar mare uggúa beci dhoóñr ekkán hótora mondorat de duniyat yalla, zibáre niki scam center hoó. Scam center ibár zoriya duniyat yar maincór thiañ foicá ókkol boóñt diyóre háfeledde scam center iínore hótom goríbolla Guijjalittú dá Amerikar Donald Trump or torfottún uggúa order fas goijjé ar híinore goto hailla sain gorí elan goijjé dé yíanore yó zanai. Ehá, scam center hín Bormar mare, Thailand or mare, Lao mare, Cambodia mare, endilla endilla zaga ókkolor mare asé. Ar endilla scam center híinore yó hótom goríbo fúañti fúañti. Scam center olla buliyóre zaga diyé dé dec ziín asé, iínor uore yó sanction ókkol maribó hoiyóre elan goijjé. Amerikar family ókkolor torfottún hás goríyóre ziín niki border cross crime ókkol asé, iínore dibáre niki Bormat Champion online scam buli hoiyóre hoóde ibáre hótom goríbolla buliyóre e center híin asé dé dec híinore sanction ókkol maribólla ar híinor torfottún modot ókkol ziín asé iínore rukí felaibólla buliyóre Amerikar torfottún order fas goijjé dé ére. Ítara hoódde Amerikar family ókkolottún, sódor ókkolottún, baade zoruri building ókkol ziín asé iínore endilla target goríyóre ziín niki cross border crime ókkol asé, scam center or torfottún endilla beca beci thiañ ókkol endilla háfalaiyé, ar iínore Guijjalittú dá hótom goríbolla buliyóre Donald Trump or torfottún uggúa executive order March or 6 tarikká sain goijjé, ar ebbar 7 tarikká elan goijjé. Ehá, zibá niki order fas goijjé, ibá mutabek saá de óite gile Amerikar president or torfottún hoódde zibá scam center asé, endilla criminal ókkol asé dé iínore hótom goríbolla buliyóre, zibá niki National Consultative Committee buli hoiyóre banaiyé dé, híbar uggúa hísabe yó uggúa banaiyé, iínore yó entezam goijjé, ar híinor ham ziín niki asé iín fissá no zaban, ar híinore saik goríyóre, saf sutura goríyóre hótom gorí felaibólla, ar ziín niki action plan ókkol asé, iínore yó entezamiyot gorí Donald Trump or torfottún sain goijjé hoódde, yíanore zana giyé. Híya baade cyber crime zedún niki asé, cyber crime ore estemal goríyóre endilla boóñt diyóre maincóttun thiañ ókkol háfeledde, héndilla zedún niki asé, itarar hélaf kanuni torika loiyóre kes kúlibolla buliyóre Amerikar wokilor dhoóñr ziín asé, wokilor team, itarar yó endilla reference goijjé, ar hítarattún zedún niki thiañ ókkol faibo de asé de hín beggílinore arekbar zentarattún nuksani ókkol óiye ítarar hañsé ódode wafes gosái dibolla entezamo goijjé, zibáre Victim Restoration Program buli hoiyóre nam di. Donald Trump or torfottún order diyé de híba mutabek e ham iínore Amerikar Foreign Minister office or torfottún hás goríyóre ziín scam center asé iínor uore ar híinore zaga diyé de dec híinor uore ar héndilla criminal zedún niki asé iínor uore action loibolla buliyóre zaga híinor dec híinore agottún demand gora foribó, baade ítara zaga diyé de híanolla buliyóre, ítara híinore bordac goijjé de híanolla buliyóre sanction ókkol mara foribó, sódorir sanction ókkol mara foribó, ar dec híinor public ar manúic ziín asé iínore visa rukí diya foribó, ar bidecór modot ziín asé híin dec híinor mare gorí de híinore ruká foribó, baade híinor mare héndilla cíyardar asé de ziín hókumotor zimmadar ókkol asé, ítarare hamottún bair gorí diya foribó de héndilla yó zana giyé. Ar Amerikar White House or torfottún elan goijjé de híba mutabek ransomware baade phishing buli hoiyóre ziín software asé, iín loiyóre maincór bengor thiañ sáf goríyóre gúrai háfele, ar héndilla maiyafuaindór izzot loi kéla de maiyafuaindóre héndilla magi hána ókkol asé de, iínor yó héndilla noiya zomanar mare geng ókkol ziín niki toiyar óiye, iínore hótom goríbolla buliyóre direct yáto indirectly héndilla modot fadde yáto modot gorédde dec híinor uore action luwa zaibo, ar Chaudhuri loiyóre yó ruká zaibou, eén hoiyóre elannama yíanor mazé leikké. Ehá bos bana 2024 thaim de ibá asé, íbar mazé thiañ ókkol gúrai diyóre háfalaiyé dé héndilla scam center hínor torfóttun cúde Amerikar pablikor thiañ 12.5 biliyon foijjonto sur goríyóre háfalaiyé. Ar ehónor thaimor mazé Amerikar FBI ziín asé, ítara Thailandor dá Bormar bordaror dormiyanir mazé ziín niki scam center ókkol asé, iínoré investigation gorér hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá scam center iíne hondilla ham ókkol goré eén hoódde gile, honó uggúa maincóre héndilla malumat lonor baade tuálla lottery fok goijjé, tui tuálla job ókkol héndilla házir óibo, baade tui yíanor mazé thiañ hamai faribí, héndilla héndilla lalsi diyóre, tor yíanor mazé tor nam, bafor nam, mobile nombor, baade héndilla bankor account nombor, héndilla héndilla de tui joldittú joldi lottery fok goríbo, héen hoiyóre héndilla bazu thaimor mazé kessú re de, bazu thaimor mazé héndilla diti diti lalsi diti diti ar bare kuare bankor mazé zedún cis bis ókkol asé, ín beggín thaniyóre loi féle, héndilla gorí goríyóre ze niki hár, iínor mazé Cinar, Bormar, baade Thailandor, baade Kembodiyar, Laor, ze niki becadiya criminal ókkol asé, itarar torfóttun hás goríyóre ham goré, ar ítara sátolla bankor account uggúa hack goijjé, Facebook uggúa hack goijjé, ar mobile uggúa hack goijjé de óite gile mobile íbar mazé information, bankor details zedún asé, iínoré loiyóre manúic íbar zedún cis bis doulot ókkol asé, iínoré háfele de yíanor hás goríyóre iín hoó bosór óiye, kintu iínoré aste aste report faite faite Amerikar torfóttun akerkar ehón action loibolla entezam gorér hoódde yíanor yó zana giyé. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoódde gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor zeddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.